Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no thib 17 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 na. No kuv yuav coj nej mus saib, hnub no kuv mus pauj qhua na, kuv tau mus fiv 20 kab yeeb, kuv yuav los rau tod, kuv tau fiv 20 kab yeeb, yuav ib lub xwb tau heev, ob lub. Tau fiv 20 kab yeeb ces kuv tsis muaj tub yom, ces tsis tau tub ces kuv xav tau tub ces kuv mus fiv, ces ua kuj raws siab xav thiab ces hnub no kuv yuav mus pauj qhua na, coj mus yuav ob tug qaib no mus pauj, ob tug qaib nyob hauv no, mus pauj cai yom, peb Hmoob kev cai ces yog koj fiv ces koj yuav tau pauj na. Yog leej twg tsis muaj no los hu sau ntawv tuaj qhia kuv, kuv mam li coj nej mus na. Ib sim mus txog pem saib muaj dab tsi los kuv mam li ho tso nej saib. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no kuv tuaj txog ib nrab ke na, yuav nce mus rau pem peb qub zog Tiaj Nqeeb Loos Las na. Yog leej twg xav tuaj thiab xav paub qhov chaw tuaj no los tuaj sau ntawv rau hauv kuv tus YouTube, kuv sau tias Lis Foom xeem Hawj Hawj no na, Lis Foom Hawj Hawj no na. Nej sau hauv kuj tau, yog nej sau rau hauv kuv tus Facebook kuj tau na, kuv tus Facebook sau hais tias Cia Tuag Mam Hlub no yom. Yog nej tsis paub, yog nej tsis paub ces nej sau tias Cia Tuag Mam Hlub no, nej sau tuaj rau hauv Facebook, kuv mam li qhia nej. Tam sim no kuv tab tom tuaj txog ib nrab ke, tuaj pem tim no tuaj na. Lawv tab tom hlawv teb tas zoo li no na, kho siab zim xwb, noog puab daub mas quaj zaws xwb, nce tau toj siab kiag na, qhov no ces yog nce tau saum toj siab kiag. Lawv tias pem qab tsuas miv no ces yog qhov no xwb na. Nws muaj muaj pos pos huab zoo no ces thaij tsis tshua pom tseeb zoo. Ib pliag no mus txog pem chaw no kuv mam li thaij rau nej saib na. Yog leej twg xav paub no kom tiv tam rau kuv thiab. Ua los peb ua phooj ua ywg sib pauv tswv yim los nyob saum huab saum cua no. Kuv tos txais nej txhua txhua leej txhua tus uas los nyob saum kuv tus YouTube ua phooj ua ywg na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ib teg mus txog pem chaw no kuv mam li thaij rau nej saib na, tias seb nws zoo li cas, los cav heev na, tab sis nws kuj muaj tseeb li ntawd thiab. Kuv twb muaj peb tug ntxhais lawm tab sis xav tau ib tug tub, ob tug tub, peb tug tub no sis mas tsis tau ces kuv thiaj tau tuaj fiv na, kuv tuaj fiv ob lub pob zeb xwb tab sis lawv hu niam nkauj kab yeeb no yom, ces kuv tau tuaj fiv ces nws kuj muaj tseeb li hais thiab, kuj txais txiaj ntsig zoo thiab ces tam sim no kuv tab tom tuaj mus pauj. Hnub no yog thib 17 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 na. Yog leej twg pom kuv daim clip video no los thov pab nias kom like kom share thiab pab muab share mus rau lwm tus saib thiab na. Zoo siab ntau uas los ntsib nej saum huab saum cua na. Tam sim no peb tab tom tuaj mus. Ntim ob tug qaib na, ntim ob tug qaib nyob rau hauv no kuv, ob tug qaib. Tuaj txog na, tab tom npaj mus pem chaw na, kuv tuaj txog. Lawv hlawv teb tas no, kuv tuaj txog tso tsheb rau qhov no na. Tso tsheb rau qhov no. Tsis noj. Tab tom mus li nej pom no na. Txoj kev mus ces mus qhov no mus na. Kuv yuav coj nej mus saib. Mus kev li mus teb xwb na. Tes txog pem chaw rau mam li thaij saib yom, rau qhov tias mus ces sab sab thiab. Nyob zoo na, kuv tuaj txog na tam sim no, tuaj txog ntawm Nkauj Kab Yeeb, yog ob pob zeb no xwb. Nws kuj muaj tseeb thiab, tus twb thov thov kuv laib koj ntsia, lawv ntsia lawv twb tuaj tso tso, thov laib ces lawv twb pauj pauj txaj pawg lug li no na, nim qhuav thaij rau nej pom no. Tam sim no kuv tab tom tuaj txog ces tab tom tuaj txiav txiav ntawv no, tab tom kom cov kwv tij sawv daws pab txiav txiav ntawv, txiav ntawv tso es mam li thaij. No yog kuv dab Tsheej na, kuv dab Tsheej tus ua nrov nrov nyob hauv YouTube thiab na, nws kuj tso YouTube lawm thiab. Kuv tus YouTube kuv siv los no los kuj yog kuv tus dab laug no qhia kuv xwb thiab. No koj hais ua lo lus hauv no kom cov kwv tij sawv daws ho pom thiab paub koj thiab ho pab tiv tam koj thiab. Nyob zoo na tsoom saib sawv daws na, hnub no ces peb tuaj pem niam nkauj Kab Yeeb lawv pem no, ces kuv nrog kuv yij no tuaj pauj na, kuv yij no muaj peb tug ntxhais lawm, peb tug ntxhais. Ces nws tuaj thov ces tau ib tug tub ces npaj no peb tuaj pauj na, ces tam sim no peb tab tom tais ntawv no, ces kuv tab tom tais daim nyiaj no na. Ces tam sim no kuv tus yij no los ua ib tshooj YouTube no thiab, ces nej ho pab mus subscribe, subscribe rau nws thiab na. Nws tshooj YouTube no ces hu ua Foom Hawj Channel yom. Foom Hawj Hawj. Foom Hawj Hawj Channel no na. Ces nej pab mus subscribe, subscribe rau nws thiab na. Tam sim no ces peb tab tom tuaj pauj, peb pauj ob tug qaib thiab 20 ntshua ntawv thiab 20 lub vaj yaj khaum yeeb khaum thiab ib pob xyab na. Ces hnub no peb tuaj pauj pem lub roob kho siab kho ntsws pem no, ces nej sawv daws ib pliag nej nrog peb saib na, seb peb yuav ua dab tsi rau ntawm no. Ces nej pab mus caum kuv tus yawm yij no thiab na. Kuv yog tus cem cem sawv daws na. Li no xwb. Hnub no na, kuv tuaj txog lawm kuv tab tom coj kom kuv txiv pauj na. Hnub no nws tub Foom no nws tuaj fiv tuaj yees yuav tuaj pauj tuaj yees yuav fiv tuaj khawv yuav tuaj pauj tuaj khawv os. Peb caug hnub nram ntej nws tub Foom tuaj thov neb ib tug tub mus rau me tub Foom tau yees tsav tuaj tom qab no. Hnub no me tub Foom tau tub tau kiv lawm, yuav tuaj pauj fiv tuaj yees yuav tuaj pauj tuaj yees yuav fiv tuaj khawv yuav tuaj pauj tuaj khawv, yuav tuaj yees tshaj xyab li 20 txwm os, tshaj xeej li 20 ntshua, yaj khaum yeeb khaum 20 lub os, tuaj nrog ua neb teej neb tug neb yuav los lees qaib lees noog los lees nyiaj tiag xyab ntawm, yuav los neb nrog txom kav txom kws neb yuav los pov hwm pov cua. Me tub Yaj Pov no nws cuaj ceg ntsuj yim ces hlob ceev kom los nyob ntshiab li dej hu li txhuv no qaib lees noog os. Ua tiav na, ua tiav ces tab tom noj mov, noj mov tas ces peb yuav pais na, noj mov tas ces rov qab xwb. Qaib hauv.